Уӕ изӕр хорз! Фондз азы сӕххӕст национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдыл. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у ӕппӕт ацы рӕстӕг афтӕ хъӕлдзӕгӕй кӕй ӕмбӕлӕм. Ацы аз уӕлдай нысаниуӕгджындӕр у, уымӕн ӕмӕ премийыл сӕххӕст фондз азы. Фондз аз бирӕ не сты. Фондз аз бирӕ не сты, фӕлӕ махӕн бирӕ бантыст. Фондз азы дӕргъы сӕйраг музыкалон преми райстой бирӕ стъалытӕ. Ӕмӕ мӕ банысан кӕнын фӕнды, ӕмӕ ӕппӕт ацы рӕстӕг музыкалон премийы ӕнӕ аивгӕ амонджытӕй кӕй баззадысты Коцты Зарина ӕмӕ Хуриты Батрадз. Бузныг. Батрадз, хъуыдыйӕ кӕнынц фондз азы размӕ Ӕрфӕны фӕды сценӕмӕ фыццаг хатт куыд рахызтыстӕм? Национ преми Ӕрфӕны фӕд Ирыстоны культурӕйы царды уыд ӕнахуыр фӕзындыл ӕмӕ мӕ куыд хъуамӕ ферох уа? Цӕй уӕдӕ, Батрадз, ӕрымысӕм уыцы цаутӕ. Ӕрымысӕм сӕ, фӕлӕ Гри ӕмӕ Альбинӕ куыд фервӕзтӕн, афтӕ ма дӕуӕй дӕр куы фервӕзин. Цы дын кодтон, Батрадз, дӕ фарсмӕ малусӕгы хуызӕн рӕсугъдӕй лӕууын. Зӕгъгӕ дӕ бауадз, ӕвӕццӕгӕн, ардыгӕй райсоммӕ дӕр дзурис, нӕ? Мӕ куыст у хъӕуӕй ӕрвылаз дӕр ацы сценӕ баиу кӕны Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Нӕ артисттӕ ӕнгомӕй бакусынц, цӕмӕй Ног азы изӕр алкӕцы хӕдзарӕй дӕр райхъуыса сӕ фарны зард. Ӕмӕ сӕ мӕ хъус дарын, кулисӕты фӕстӕ куыд зӕрдиаг ӕмӕ ӕнгомӕй архайынц, уымӕ. Уый та у национ преми Ӕрфӕны фӕды фӕрцы. Абон у стыр музыкалон бӕрӕгбон. Азтӕ цӕуынц, рӕстӕг ивы, фӕлӕ нӕ ивынц нӕ музыкалон хидтӕ. Уӕдӕ рахонӕм фыццаг лауреаты. Ирыстоны адӕмон артист Икъаты Ибрагим. Ирӕттӕ иумӕ! Эй, ирӕттӕ иумӕ, ой, эй, ӕркӕстӕ иумӕ. Кӕд ирон дӕ, уӕд нысан, ӕрхъусой адӕм ныккафой. Стыр бузныг. Нур дӕр уӕ стыр бузныг дӕн уӕ ӕмдзӕгъды тыххӕй. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд хъӕлдзӕгӕй дӕр, кӕцы зарӕг хуыйны «Ирон дӕн», мах иууылдӕр стӕм ирон адӕм. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Зарӕм иумӕ! Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны, алы хатт мӕ ном хонӕд ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Алайнаг туг мӕ уӕнгты зилы, ирон ӕгъдау мӕ риуыл хӕссын, ирон лӕгӕн йӕ тых, йӕ кад бӕрзонд. Мах нӕ тыхтӕ фидар кӕнӕм, нӕ тырыса бӕрзонд куыд хӕссӕм, ирон ӕгъдау афтӕ рагӕй сконд. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны, алы хатт мӕ ном хонӕд ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕн. Уӕ бирӕты уыздӕр. Ибрагимы чи хорзӕх кӕны, уый ма нын зӕгъ, Зарина? Икъаты Ибрагимы премьер фӕны фӕдӕс хорзӕх кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Аланы. Уайзӕр дӕр хорз, стыр бузныг уын. Мӕн ма фӕнды ӕмӕ ма иу хатт ӕмзагъд кӕнӕм Икъаты лӕппуйӕн. Сагӕй дӕр ахӕм патриотикон зарджытӕ кӕнын байдайы. Мадӕймагы фӕндын байдайы ирон дӕнг фехъусы, уӕд йӕхи ноджы рараст кӕна. Уым ахӕм патриотикон ӕнкъарӕнтӕ адӕймагмӕ скӕнын байдайы мӕ афтӕ. Мӕ дын стыр бузныг. Абон Хомыр тымбылыстӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ногазыл журӕм ногазы ӕвдыст Сӕвджени Хашы проект. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр стӕм ӕмхъуыды. Ӕмхъуыды ууыл ӕмӕ алчидӕр нӕ хъуыды кӕны, сӕйраг хъуыды нын у, цӕмӕй не фсымӕртӕ ӕмӕ моджы хотӕ дӕр исӕгӕр стӕмӕй, кӕдон сты ӕфсӕддон операцийы, Уыдон нӕм ногазы дзӕбӕхӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй фыццаджыдӕр сӕ бинонтӕм стӕй та махмӕ сӕ фӕхӕццӕ Хӕйамонд нӕ иуылдӕр уӕд. Хосы проектыл сагӕй дӕр бирӕ куыст ӕрцыдис ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Бестауты Юлийӕн, Мамиты Грийӕн, Козаты Дзерассӕйӕн, нӕ паддзахадон телеуынынад чидӕриддӕр кусы, нӕ оператортӕн, иуылдӕр сын стыр бузныг. Сымахӕн та алкӕмӕн дӕр фӕнды зӕгъын иу хорздзинад. Ног азы иуылдӕр уӕ бинонтимӕ, уе ввахс адӕмимӕ, чидӕриддӕр уӕ уарзы ӕмӕ кӕйдӕриддӕр уарзут сымах, чидӕриддӕр уӕм сыгъдӕг зӕрдӕ дары, хӕудонимӕ алыхатт дӕр амондджынмӕ зӕрдӕрухс чи кӕнат, Мӕ зӕрдӕ уын хӕй зӕгъы, мӕ уын ӕй Хуыцау радтӕд. Бузныг уын. Алан, мӕнӕ ма дӕ охцы рӕсугъд статуэткӕ ферох ис, Ибрагимӕн раттын. Ӕмӕ ма дӕу ирох ис амонджынтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Бузныг сын зӕгъӕм. Бузныг. Уӕ изӕр хорз! Фембӕлдыстӕм та нӕ зынаргъ телекӕсджытимӕ Ӕрфӕны фӕды цытджын церемонийы. Фондз азы дӕргъы мӕнӕ ацы бынаты лӕууын ӕмӕ исын Ирыстоны адӕмӕн арфӕтӕ. Ӕрбаввахс нӕм кӕны Икъаты Ибрагим. Ибрагим ӕрбаввахс кӕны 2000 фӕндзӕм аз. Ӕмӕ ма дӕ хорзӕхӕй нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн раарфӕ кӕн. Уӕ изӕртӕ хорз иуылдӕр 2000 дыууын фӕндзӕм аз къӕсӕрыл ис мӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр Ирыстонӕн ӕппӕты фыццагдӕр раарфӕ кӕнын. Ног аз алы хӕдзарыл дӕр ӕрхӕссӕт ноджыдӕр нӕниздзинад, хорздзинад. Сӕрмагондӕй мӕ фӕнды ноджыдӕр нӕ тохы быдыр цыдӕриддӕр фӕсивӕд тох кӕнынц, цыдӕриддӕр фӕсивӕд фыдӕбон кӕнынц, уыдон сӕ мадӕлтимӕ, сӕ адджын адӕмтимӕ, сӕ хорз адӕмтимӕ кӕй уарзынц, уыимӕ. Тагъд рӕстӕджы нӕнизӕй нӕ мастӕй сӕ хӕдзӕрттыл цы фембӕлой, мӕ сын ног аз рӕсугъддзинад цы рхӕсса, Уӕлахизы бонимӕ ӕви амонд сӕ иуылдӕр. Мӕ, мӕ Ирыстоны адӕмӕн та фӕнды ноджыдӕр зӕгъын, размӕдзыд суӕм ног азы уый амонд нал кӕй дӕр уӕд. Стыр бузныг ноджыдӕр ӕмӕ мын нӕнизмӕ нӕмаст уыд. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг, Ибрагим. Батрадз, ныртӕккӕ сценӕмӕ кӕй рахондзыстӕм, уыцы артист дӕр ссис Ӕрфӕны фӕды ӕмгар. Кӕд тынг ӕнӕвдӕлон, уӕддӕр та ссардта радон хатт рӕстӕг ӕмӕ та нӕм фӕуазӕг ис. Базыдтон ӕй, кӕй кой кӕныс, уый. Уый ӕрмӕст зынгон зарӕггӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма музыкалон канал РУ-ТВ-йы амонджытӕй сӕ иу. Батрадз базыдта йӕ, сценӕмӕ хонӕм Хъесаты Илонайы. Хорз, мӕ зынаргъ Ирыстон. Рӕсугъд изӕртӕ уын Хуыцау фылдӕр балӕвар кӕнӕд уе ппӕтӕн дӕр. Арфӕгонд ут! Зарын ацы зарӕг ӕз ныййарджытӕн, О, куыд адджын у хъӕбулы ад! Дзурын ацы ныхӕстӕ ныййарджытӕн, Базыдтон сылгоймаджы бӕркад. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби хъӕбысы куы рбадт. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. Арфӕ кӕнын зарӕгӕй ныййарджытӕн, Рӕсугъд кӕстӕртӕй уӕ къона дзаг. Уадз ӕмӕ уӕ алкӕйы хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад ӕмӕ кад. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, гыццыл саби хъӕбысы куы рбадт. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. Чи нӕма йӕ бавзӕрста, куыд адджын у гыццыл хъӕбулӕн йӕ фӕлмӕнад. Уымӕн та йӕ тагъд рӕстӕджы уадз ӕмӕ Мады Майрӕм балӕвар кӕнӕд. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби хъӕбысы куы рбадт. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби хъӕбысы куы рбадт. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби хъӕбысы куы рбадт. О, куыд райы, о, куыд райы зӕрдӕ, Гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. Гыццыл саби цӕстытӕм куы скаст. Стыр бузныг нӕ Ирыстоны уадз ӕмӕ уа фылдӕр гыццыл сабитӕ бӕстӕ нын ныссабыр уӕд ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ ӕнӕнизӕй куыд хъомыл кӕной, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг, Илона, стыр бузныг дӕн. Илона ссис не мгар, нӕ премийы ӕмгар. Ӕмӕ ӕрмӕст нӕ преми нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Хуссар Ирыстоны ӕмгар дӕр. Уый тыххӕй мӕнӕм арӕх ӕрцӕуын Хъесаты Илона нын ныртӕккӕ сӕххӕст кодта зарӕг сабийы тыххӕй ӕмӕ хорзӕхджын кӕны президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита. Спасибо большое организаторам и исполнителям этого прекрасного проекта. Здесь вот рядом с нами люди, которые отдали душу, вкладывая в песню. Спасибо большое вам за такое прекрасное исполнение. Мы все понимаем, что здесь Южная Осетия прошла через очень многие испытания. И для нас, для каждого, самое главное, безусловно, любить наших деточек, дарить им материнскую нежную любовь, и чтобы каждый ребенок знал, что рядом с ними мы, взрослые, которые вас любят, ну, бесконечно. Счастья вам, дорогие дети. И каждой маме, каждому папе, и бабушке, и дедушке, и близким, и родным. Самое главное, чтобы они были счастливы за своих родных кабуликов. Спасибо вам большое. Я вас поздравляю с премией. И мне удостоена такая честь поздравить вас. И наградить. Да. Да, пожалуйста. Это так, это так, и так, пожалуйста. Спасибо вам, очень приятно. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Бузныг уын, бузныг уын. Стыр бузныг. Кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон. Илон адӕм, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы ныхасы хӕст кӕнӕм Хуссар Ирыстоны. Кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон, уымӕн ӕмӕ ацы зарӕг тынг популярон у Хуссар Ирыстоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ нӕ кӕстӕртӕ тынг архайынц ууыл, цӕмӕй иронау дзурой, ӕз ӕй уынын, пабликты дӕр архайынц, кусынц, фылдӕр зарынц, кафынц. Ӕмӕ мӕн уый тынг рухс кӕны мӕ зӕрдӕ, мӕнӕн. Алчидӕр йӕ кӕстӕримӕ иронау куы дзура, уӕд иумӕ стӕм мах тых ӕмӕ ирӕттӕ размӕ ӕмӕ нӕхӕдӕг бацархайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг макуы фесӕфа. Бузныг дын! Бузныг Хъесаты Илонайӕн! О, цӕрӕнбон бирӕ! Стыр бузныг уын, ӕз дӕр уын арфӕ кӕнын. Ацы аз та мӕм кӕй фӕдзырдтат, кӕй мӕ фӕхуыдтат ӕмӕ та мын ахӕм рӕсугъд лӕвӕрттӕ кӕй балӕвар кодтат Хуссар Ирыстон. Илона, ныр ацы аз дыккаг хатт хайад райстай Ӕрфӕны фӕды премийы ӕмӕ ма нын дӕ тӕлмӕнтӕ ма басусӕг кӕн. Зӕгъын мӕ фӕнды афтӕ, ӕмӕ ӕз зӕрдӕйӕ фыссын ирон зарджытӕ. Фыссын сӕ мӕхӕдӕг ӕмӕ ӕртӕккӕ азардтӕн зарӕг гыццыл саби, кӕцы ныффыстон фыццаджыдӕр мӕхи сабийӕн ӕмӕ мӕхи сабийы номӕй та ӕппӕт кӕстӕртӕн дӕр. Ӕмӕ уадз ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ фыссой рӕсугъд зарджытӕ. Нӕ ирон ӕвзаг ма рох кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ Ирыстон цӕуа размӕ кӕдфӕнды дӕр. Нӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ ирон культурӕ рох куы нӕ кӕнӕм, уӕд стӕм ӕцӕг ирон адӕм ӕмӕ уӕд нӕ тых никуы фесафдзыстӕм. Стыр бузныг дын, Илона, арфӕ дын кӕнӕм. Фондзаз дӕргъы Ӕрфӕны фӕды вӕййынц хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Хуыздӕр Гыццыл ма мӕ бауадз сценӕйыл лӕууын, иуыл артисты хонынмӕ фӕвӕййыс. Цавӕр у сценӕмӕ дӕ ндавы? Сценӕ дӕр мӕ ндавы ӕмӕ мӕ гонорар дӕр. Бауадз мӕ, ме бакусон. Чысыл ма мӕ бауадз кӕд гӕнӕн ис, уӕдмӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ рахондзынӕн Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс Бекъойты Ванойы! Hey donaye dondam Хӕтӕлтӕ фӕласта, фӕласта Райгуырӕн зӕхмӕ знаг Сау фыдохӕй бырста Тар ӕхсӕвы бырста. Нӕртон фӕлтӕр Сӕ скодтой уарт, скодтой уарт, Скъуыхтӕ лантӕн сӕ сарт, Дард уӕларвмӕ цыди, Кӕд Хуыцаумӕ уыди. Ӕнусмӕ сӕ кад. Иры зӕхх, Иры зӕхх, мауал бавзарӕд хӕст, уӕддӕлон ма дӕ кад, Стыр Хуыцауы фыдзӕст. Эй, долайы дондар, Хӕтӕлтӕ фӕласта. Эй, донайы дондар. Бекъойты Вано, Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс. Нӕй, фӕлӕуу, ма ацу. Бекъойты Вано фӕндзӕм хатт райсдзӕн Ӕрфӕны фӕды преми. Арфӕ дын кӕнӕм ӕмӕ дӕ хорзӕхджынтӕ кӕнынц, ныртӕккӕ дӕ зарӕг кӕуыл сӕххӕст кодтай, уыцы лӕппутӕ, милицийы сӕрмагонд сконды кусджытӕ. Бузныг, бузныг. Нӕ сындзыны куыд тагъд фезмӕлынц, ы? Бузныг ныхӕстӕ мохтӕ фӕнды зӕгъын дӕ зарджыты тыххӕй, кӕсытӕ равдисын бойдӕн ирон адӕймагӕн йӕ рыст дӕр, йӕ циндзинад дӕр, йӕ хъайтардзинад дӕр. Кӕсы вдисы ирон адӕймагӕн йӕ адӕммӕ, йӕ бӕстӕйы уарзт дӕр. Стыр бузныг мадӕн иу хатт. Басарӕн бон бирӕ. Дарддӕр дӕр мӕнӕ додамӕн сӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕнӕм, сӕ зӕрдӕтӕ сыхъал кӕнай дӕ зарджытӕй. Хӕусамонты хуыцау радта. Мадӕн мах дӕр ӕййафӕ кӕнӕм. Басарӕн бон бирӕ. Бузныг. Кӕдгӕни сотта микрофон радта. Уӕдӕ ӕппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Батрадз, абоны хуызӕн фадат мын гӕнӕн ис макуы алуан. Мӕ мадзал дарддӕр иунӕгӕй куы ауадзис. Стауы къуымӕтӕ дӕ къамтӕ сисы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куыд дӕм кӕсын афтӕмӕй. Адӕм дӕ уынгӕджы фесты. Батрадз, фӕлӕуу-ма. Сценӕмӕ кӕсджытимӕ сис иумӕ. Ӕрмӕст ма иу дӕр куы бакӕнис. Иу. Рима, феххуыс дын кӕнон. Фӕлӕуут, фӕлӕуут. Гыццыл ма фӕлӕут. Уартӕ фӕстийӕ иу чызг. Нӕ худы, мӕнӕн нӕ къам халы. Дӕ хорзӕхӕй, худгӕ ма дӕр скӕн. Батрадз, абонӕй Ой, бахатыр кӕнут, мӕ ныхӕстӕ мӕ ферох сты. Батрадз, тынг хорз сценӕмӕ кӕсытӕн ӕм ис абон. Зӕрдиагӕй ӕмбӕлынц махыл дӕр ӕмӕ артисттыл дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды се ппӕтимӕ дӕр иу ныв сисон. Цы зӕгъдзынӕ? Систам, систам иу ныв. Нӕ рауадис уыцы ныв, фӕстейӕ цы чызг бадтис, уый не схудтис. Дӕ хорзӕхӕй схуд ма ма ацӕм ардыгӕй. Aha. Бузныг дӕн. Уӕдӕ гӕнӕн ис адарддӕр кӕнӕм? Ой, Батрадз, адарддӕр кӕнӕм. Уӕдӕ ныр та рахонӕм Ирыстоны адӕмон артист Гатыгкоты Нинӕйы. О, мӕ райгуырӕн бӕстӕ ирон фӕндыры сконд. Дард сӕрбӕрзондӕй хӕссӕм дӕ кадмӕ дӕ ном. Мӕ фарны мӕ гъдау. Уӕд кӕддӕриддӕр дӕ хӕхты фарны мӕ гъдау. А дунейыл нӕй зынаргъдӕр Иры хурыскастӕй, Нарты кадӕг кӕмтты уынӕр нӕртон симды кафтӕй. Кӕд мӕ зард уӕларвмӕ стӕха, уӕд йӕ фӕндаг раст. Уый дӕуыл у, ома зӕхх мӕ Ирыстон, мӕ уарзт. Урс базыр зӕдау ды дӕ сыгъдӕг мӕ фӕлмӕн. Ӕз мӕ уд кӕдфӕнды дӕр нывонд кӕнын дӕуӕн. Нӕй кӕрон мӕнӕн мӕ уарзтӕн, удӕй удмӕ баст. Зӕрдӕйы сӕры ӕнустӕм Иры зӕхмӕ уарзт. Зӕрдӕйы сӕры ӕнустӕм Иры зӕхмӕ уарзт. А дунейыл нӕй зынаргъдӕр Иры хурыскастӕй, Нарты кадӕг кӕмтты уынӕр нӕртон симды кафтӕй. Кӕд мӕ цард уӕларвмӕ стӕха, уӕд йӕ фӕндаг раст. Уый дӕуыл у, ома зӕхх, мӕ Ирыстон, мӕ уарзт, мӕ Ирыстон, мӕ уарзт. Гатыккоты Нина. Нина, ды дӕр ныр цалдӕр хатты райстай музыкалон преми, нӕ? Схорзӕх мӕ кодтат бирӕ хатт, бузныг уын. Мада ӕнӕрай чи схорзӕхджын кӕндзӕни? Нина Ирыстоны кадды сисыс дӕ зарджытӕй, уыдон та сисынц спортивон Олимпы. Нинайы схорзӕхджын кӕнӕм мӕ сценӕмӕ хонӕм Ӕлборты Леваны. Уый азы дӕргъы цалдӕр хатты нӕ республикӕмӕ ӕрхаста сызгъӕрин майдантӕ. Леван, рарфӕнын кӕн. Хорзӕ хорз ӕмӕ ӕршӕлгӕнуг озы хорзӕхуат. Нино, стыр бузныг дын. Адӕймаг бирӕ шинжинад райсын байдал рӕсугъд зарӕг куы хъусы, уӕлдайдӕр ирон ӕвзагыл. Дарддӕр нын шы рӕсугъд кӕной ноджы. Мӕ бон куыд афтӕ рӕсугъд кӕнджын. Бузныг дын. Мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг дын, Леван. Леван, мӕнӕ хорзӕхтӕн раттӕм. Стыр бузныг. Леван, куыд дӕм кӕсы, Нинӕ хорз спортсмен рацӕудзӕни? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ дӕр спортсмен у Нина, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Ой, уарзын спорт, особенно бег. Очень люблю. Отлично. Стыр бузныг. Ома лидзын, нӕ? Фӕлӕ кодта мидӕг, ома Леван лидзгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ уӕзтӕ исы, ома штанготӕ. Уый мӕм зындӕр кӕсы. Леван штанготӕм нӕй. Ин тӕккӕ димӕ. Машинӕ кӕнӕ то рахӕсс мӕ мӕнӕ ерыстауадзӕм. Батрадз ныхӕстыл та фӕдӕ. Батыр, мӕн дӕр афтӕ бафӕрсыс дӕ микрофон дам демӕ, ял мемӕ нӕ вӕййынч нӕ. Уӕдӕ хӕлурс. Уӕдӕ мын бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Гатӕккоты Нина ӕмӕ Ӕлборты Леван. Нина ныр цалдӕр хатт ссис Ӕрфӕны фӕды премийы лауреат. Арфӕ дын кӕнӕм, Нинӕ. Бузныг. Рӕсугъд ног аз ныл ссӕуӕд хорзӕй, нӕ низӕй, нӕ мастӕй, нӕ арф кӕддӕрид уӕд сыгъдӕг, мӕнӕ тавӕг хъанхъур. Аивады чи архайы, адӕмӕн циндзинад чи хӕссы, уыдонӕн иууылдӕр стыр бузныг. Уыдон ӕцӕгӕйдӕр сты хъайтартӕ. Фӕрнджын хистӕртӕ ӕмӕ аккаг кӕстӕртӕ иумӕ кӕй аивады архайынц, уыдон ӕцӕгӕйдӕр арфӕгонд адӕм сты. Ӕмӕ ирон музыкалон культурӕ та хъӕздыг у фӕрнджын хистӕртӕ ӕмӕ рӕсугъд кӕстӕртӕй. Дӕргъвӕтин азты нӕ национ культурӕйы ӕвӕллайгӕ архайы Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Инал. Батрадз Батрадз абон махал ахсджиаг хӕс ис. Асхат растӕ Зарина, цӕй ӕмӕ иумӕ рахонӕм. Ирыстоны адӕмон артист, цардӕгас легендӕ Ӕлборты Инал! Арф кӕмтты хъӕбысы цӕмӕн у, цӕмӕн ӕнкъард? Ӕрвылдӕр мӕ хуызӕн йӕ уарзон ӕмӕ фӕлӕ у йӕ уарзон дард. Ахӕм цӕмӕн сыгъзӕрин азтӕ, о рухс амонд кӕмдӕр. Мӕ фынтӕ ма мын дӕ уарзтӕй райхъал мӕ зӕрдӕйы фӕнтӕ. Арф фӕндӕгтӕй ма тӕрс, уӕртӕ чызгайӕн йӕ уарт. Мӕ сӕуон хурӕн мын йӕ русгуытӕ бакӕн ӕмӕ йын салӕмттӕ ратт. Тӕхынчӕнӕн чой сыгъзӕрин азтӕ, о рухс амонд кӕмдӕ. Мӕ фынтӕ ма дӕ уарзтӕй райхал мӕ зӕрдӕйы фӕндӕ. Уарзондзинады цӕуон хуры бын ӕнчон дӕ русӕры. Цӕуон хуры бын ӕнчон дӕ русӕры. Уарзондзинады цӕуон хуры бын ӕнцон дӕ русӕры. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Зарина, тӕхуды, мах дӕр афтӕ куы зониккам зарын. Бӕргӕ куы зариккам, Батрадз. Сценӕ нал дӕр рахызтон. Ӕлборты Иналы ӕрфӕны хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм парламенты депутат Томайты Спартакы. Уайзар хорз иуылдӕр Иналы аивадимӕ чидӕр иуылдӕр гас Ирыстон зонгӕ у, иуылдӕр ӕй зонӕм. Йӕ Ирыстоны зӕрдӕбынӕй зӕрдӕрухсӕй куыд кусы, Хуыцау сӕм зӕгъӕд мӕнӕн нӕ кӕстӕртӕ, мах куыд кӕстӕртӕ стӕм, афтӕ дын дӕ хорздзинӕдтӕ Чи кӕсӕм кӕддӕриддӕр йӕм стыр хсӕв зӕгъӕд. Бузныг дын, Спартак, диссаджы арфӕтӕ. Уӕдӕ стыр бузныг. Ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм инназ, нӕмӕнгӕй. Дӕ хорзӕхӕй, нӕ телекӕсджытӕн раарфӕ кӕн. Стыр диссаджы телекӕсджытӕ ис нӕ республикӕйы. Куыд телевиденийы кусджытӕ, афтӕ адӕм дӕр тынг арӕхсынц, алы хатт дӕр ӕм фӕкӕсынц, ӕз мӕхӕдӕг дӕр алы бон дӕр кӕсын. Цы хабар вӕййы ногӕй, цы вӕййы ӕвзӕрӕй, уый дӕр ын хъыг вӕййы, фӕлӕ фылдӕр хуыздӕрдзинӕдтӕ вӕййы уый дӕр. Ног аз хорзӕх цӕуӕт иуылдӕр нӕ адӕм мӕгуыр адӕм сты. Ӕвзӕгъд адӕм сты, алцӕмӕн дӕр фӕразынц. Мӕ ма гыццыл бафӕразӕт, ӕвӕццӕгӕн ма рӕстӕг фӕхуыздӕр уыдзӕни. Мӕ цы хуыздӕр у сахайуат ног азыл дзӕбӕхӕй сӕуӕт гыццылӕй стырӕй, нӕниз уӕд фыццаджыдӕр, стӕй хъӕздыгдзинад сӕ нӕ хъыгдар, мӕ уымӕй дӕр хӕст куыд уыйау самал цӕудзӕн. Мах дӕр дын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Знӕрсымахӕн арфӕ кӕнын, уӕ фыдӕбон дӕр нӕ хъозы нӕу, мах дӕр аргъ кӕнӕм. Ӕвзонг, рӕсугъд, курдиатджын. Бузныг, бузныг, Зарина. Батрадз, рӕвдзӕй ма дӕ кой нӕ кӕнын. Уӕдӕ кӕй кой кӕныс? Ӕвзонг, рӕсугъд, курдиатджын, уӕдӕ ма дӕр чи ис? Ис нӕм Батрадз. Цӕгат Ирыстонӕй ӕрхуыдтам ӕвзонг артист. Уый фыццаг хатт ссис нӕ премийы номинат ӕмӕ йын ӕмдзӕгъд кӕнӕм иумӕ. Езеты Игорь! Куыд кӕсын, афтӕ мӕм ӕнкъард фӕзынди, да? Ой, Батрадз. Азахӕм чызгыл нӕма амбӕлдтӕн, гъей. Кӕмӕй раппӕлон мӕ хорз ӕмбӕлттӕн, гъей. Нӕма фембӕлдтӕн ӕз ахӕм чызгыл, гъей. Дон чи нӕ кала мӕ уарзты зыныгыл, гъей. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, гъей. Мӕ мад мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, гъей. Мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, гъей. Йӕ буц ныфсытӕ мӕм мӕ къух хӕссы, гъей. Азахӕм чызджы мӕ къухтыл хӕссин, гъей. Кӕмӕй зӕгъдзынӕн мӕ дзӕбӕх ӕфсин, гъей. Кӕмӕн зӕгъдзынӕн мӕ рӕсугъд бӕлон, гъей. Ӕз уыцы чызгӕй куыннӕ раппӕлон, гъей. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, гъей. Мӕ мад мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, гъей. Мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ буц ныфсытӕ мӕм мӕ къух хӕссы. Ахӕм чызгыл цы бон амбӕлон, эй, Гъеуӕд фырцинӕй куыннӕ амӕлон, эй. Тӕдзы йӕхицӕн ӕнӕнцой суадон, эй. Куыд ыл амбӕлин мӕ амонд абон, эй. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, эй. Мӕ мад, мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, эй. Мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ буц ныфсытӕ мӕнмӕ куы хӕссы. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, эй, мӕ мад, мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, эй, мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ буц ныфсытӕ мӕнмӕ куы хӕссы. Стыр бузныг. Эзеты Игоры преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕны Мыхуыры информацийы комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Салам дӕ Батраз, салам иууылдӕр нӕ уазджытӕн. Мӕ мӕ фыццаджыдӕр фӕнды мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты номӕй зӕгъын стыр бузныджы ныхӕстӕ нӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынадӕн, нӕ ирон каналӕн. Азӕй-азмӕ афтӕ рӕсугъд мадзал кӕй бацӕттӕ кӕнынц ног азы размӕ ӕмӕ сӕ тыхтӕ иууылдӕр кӕй раттын байдайынц йӕ аразынмӕ. Ӕмӕ сымахӕн та иууылдӕр стыр бузныг кӕй ссардтат рӕстӕг ӕмӕ кӕй ӕрбацыдыстут уӕ рӕстӕг рӕсугъд арвитынмӕ. Ӕмӕ мӕ уӕлдай хатт фӕнды рахицӕн кӕнын нӕ кадджын уазджытӕй сӕ иуы, нӕ Хуссар Ирыстоны ӕртыккаг президент Тыбылты Леонид Харитоны фырты. Стыр бузныг у Леонид Харитонович, кӕй нын саккаг кодтат, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Абонӕй зонӕм сымахӕн ис бирӕ куыстытӕ, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтат ӕмӕ уын стыр бузныг иуылдӕр нӕ номӕй. Сымахӕн та нӕ зынаргъ зӕгъӕм стыр арфӕйы ныхӕстӕ, стыр бузныг уын кӕй нӕм ӕрцыдыстут. Ӕмӕ уӕ ном хорз бӕрӕг у канд дыууӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы регионты алкӕм дӕр. Мӕнӕ зӕрдӕтӕ иууылдӕр зӕгъынц стыр ӕнтыстытӕ дарддӕр дӕр. Мӕм арӕхдӕр цӕут Хуссармӕ. Бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Не взаг нӕ сомбон. Бузныг Эзиты Игорӕн ӕмӕ Хъотайты Марияйӕн. Уый нӕ фӕлӕ федтай Мария сыгъдӕг иронау куыд дзуры. Игорь, дӕ изӕр хорз ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм, преми Ӕрфӕны фӕды лауреат та радон хатт кӕй сдӕ, уый тыххӕй. Кӕй изӕр уый хорзӕх уӕд, мӕнӕн уыд ӕхсызгон. Дыккаг хатт ӕрбацыдтӕн Хуссар Ирыстонмӕ архайын ацы сценӕйыл музыкалон премийы арфӕны мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Батрадз, ды бирӕ рӕстӕг дӕ паддзахадон телеуынады эфиры сӕйраг хъӕлӕсы, стӕй ма паддзахадон ӕмвӕзадыл мадзӕлтты сӕйраг амонӕг дӕр. Ӕмӕ дын алы рад дӕр фыццаг уай-уай куыд ӕнтысы? Дӕ ӕнтысты сусӕгдзинад ма нын раргом кӕн. Уӕд цы сусӕгдзинӕдтӕ дын нӕ зӕгъдзынӕн, уӕд сусӕгдзинӕдтӕ нал уыдзысты. Ацы ӕнтыстджын адӕм диссаг сты, сӕ цӕст бынтондӕр ницы уарзы, ницы раргом кӕндзысты. Мӕ мӕнӕ ныртӕккӕ Ӕрфӕныфӕды сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уый тынг цӕстуарзон у. Йӕ зарджытыл схъомыл ӕнӕхъӕн фӕлтӕр, ӕдзухдӕр тырны размӕ ӕмӕ йӕ нысанмӕ. Ирыстоны адӕмон артист, цардӕгас легенда Харебаты Вадим! Эй, чызгай, нӕй кӕрон, уарзондзинадӕн уидзон. Комӕй-коммӕ хъуысӕд дард уарзондзинадӕн йӕ зард. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Эй, лӕппу, ма у тӕппу, уарзтӕн бакӕн ды дӕ уд. Комӕй-коммӕ хъуысӕд дард Иры лӕппутӕн сӕ зард. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Иры фӕз у сӕрдӕнгом, нӕй нӕ кӕфтытӕн кӕрон. Комӕй-коммӕ хъуысӕд дард Иры зарджытӕ мӕ кафт. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, рухс кӕны уӕларвӕй мӕй. Зарӕм иумӕ Леуахимӕ, Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Чъребайӕ рӕсугъддӕр нӕй. Нӕ адӕмӕй рӕсугъддӕр нӕй. Бонвӕрнон куыд англисаг Beatles. Цал хатты-иу ӕрӕмбырд кодтат ӕнӕхъӕн стадионтӕ? Харебаты Вадимы фӕндзӕм хатт премьер фӕныфӕдӕй хорзӕхджын кӕны горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уе зӕртӕ хорз, Зарина, Батрадз, уе зӕртӕ хорз. Майрӕмбоны мын ӕй куы загътой, кӕмӕндӕттӕны грамота, уӕд гыццыл фӕтыхстӕн. Организаторӕн сӕ иуӕн загътой, зӕгъын, кӕр авторитет у, зӕгъын, хуымӕтӕг артисттӕрджынӕй. Вадим, ноджыдӕр нын 100 азты нӕ зӕрдӕ рухс кӕн амондджынӕй, нӕнизӕй. Дӕхи та дӕ сӕрд куыд фӕнды, афтӕ дын дзӕбӕхӕй ссӕусамонд дын стыр Хуыцау раттӕд. Ноджыдӕр стыр бузныг. Стыр бузныг, Алан. Сымахӕн та мӕ фӕнды иуылдӕр зӕгъын ног аз ныл ӕрцӕуа, иуылдӕр ног аз хорздзинад дӕр хӕссӕд, нӕниздзинад. Сыдӕриддӕг нын тыхст хабӕрттӕ ис, уый нын асиазы сыбазы, усамонд нын стыр Хуыцау раттӕд. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы нӕ фӕсивӕд нӕнизӕй ӕрцӕуой мӕ инназ ашы мадзал. Ӕппӕт зӕрдиаг хорзӕй саразӕм, уыцы амонд нын Стыр Хуыцау алкӕмӕн дӕр раттӕд. Ӕмӕ ноджыдӕр ӕсарӕм бон бирӕ. Стыр бузныг. Бузныг уӕдӕ хорзӕхтӕ радтам. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм ӕмдзӕгъд. Харебаты Вадим. Уӕдӕ стыр бузныг Харебаты Вадим ӕмӕ Гӕбӕраты Аланӕн. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ арфӕ уын кӕнӕм 2005 азы ӕрбалӕудимӕ. Ис ахӕм зарджытӕ ӕмӕ сыл рӕстӕджы тых нӕ цӕуы. Зарынц сӕ фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Зонын сӕ Батрадз Тлаттаты Чермен, Коцты Бега. Зарина гӕрахӕццӕ дӕ. Ӕз дын уыцы хъайтарты цы иу кӕны, уый кой дын кӕнын. Гуцаты Нодар, Слӕу Ирон! Мӕ уды фӕхъхъау фӕтиуӕдӕр, мӕ зӕрдиаг адӕм, мӕ уды фӕхъхъау. Иу бӕстӕйӕ зӕрдӕ хъӕры хъуысы, Ирон зарӕг дзы никӕцӕй уал хъуысы. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕрд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕрд кӕндзыстӕм мах. Ма غلط афтӕ нӕй нӕ Ирӕн зард. Ма غلط афтӕ нӕй нӕ Ирӕн кад. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Иу бӕстӕйӕ зӕрдӕ хъӕры хъуысы, Ирон зарӕг дзы никӕцӕй уал хъуысы. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар, Мах та дын ӕмзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕ мын рӕсугъдӕт. Мӕ зӕрдиаг Ирыстон! Бузныг! Гуцаты Нодары схорзӕхджын кӕнӕм мӕ сценӕмӕ хонӕм кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симды минӕвӕртты. Табавси сценӕмӕ! Уайзартӕ хорз назнорхундӕлттӕ стыр бузныг уын фӕнды зӕгъын, кӕй нӕ фӕхуыдтот асы орфаны фӕлӕвор кӕныны тыххӕй. Нодар стыр бузныг фӕнды зӕгъын, асы хъӕбатыр хъайтар зарӕг кӕй кодтат абон. Хуыцауӕн бирӕ тыхтӕ радтат, фидар ма нын нӕниз ут. Уӕ зарджытыл схъомыл стӕм нӕхӕдӕг дӕр Синды ансамбль Синдмӕ дӕр гастрольтӕ дӕр куы вӕййӕм бойдам, нӕмӕнгӕй нӕ автобусы вӕййӕм бойда уӕ зарджытӕ кӕддӕриддӕр. Стыр бузныг ын ихатт ма журам госансамбль Симды номӕй дӕр мӕ фидар мӕнӕн нӕниз уыд. Бузныг уын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг, бузныг, мӕ сӕрӕмон бирӕ нӕниз мӕ мын дзӕбӕх ут. Rosszeg, ezt oftakodik úton автобусы зоргӕ нӕ, фӕлӕ кафгӕ кӕнынц. Батрадз нӕ заргӕ. Фӕнды мӕ зӕгъон, тагъд мын нӕ альбом рацӕудзӕни фондзмӕ ссӕдз зарӕгимӕ, так что хъусут сӕм зӕрдиагӕй. Aha, ома мӕ иннӕ аз дӕр фӕхонут, нӕ? Бамбӕрстам ӕй, бамбӕрстам. Нодар арфӕ дын кӕнӕм ног 2005 азы ӕрбалӕудимӕ ӕмӕ ма дӕ хорзӕхӕй ды дӕр раарфӕ кӕн нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн. Мӕ зынаргъ ирон адӕмы цӕрӕнбон бирӕ иу дӕр ног аз ӕрбалӕууыди ӕмӕ ног хорзтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ, амондджындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕрибардзинад ноджыдӕр уӕлдӕр суа нӕ Ирыстоны самоны Хуыцау зӕгъӕд иу дӕр алкӕмӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг суа ӕмӕ дзы зарджытӕ, кафджытӕ ӕмӕ дзы рӕсугъддзинад нӕ Ирыстоны цӕуа, хӕу самонд стыр Хуыцау зӕгъӕд алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг. Бузныг. Фондз азы дӕргъы Ӕрфӕны фӕды сценӕйыл ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ. Ныртӕккӕ сценӕйыл фендзыстут ахӕм артист, кӕцы фондз азы размӕ нырма уыд сывӕллон ӕмӕ ныр та тырны музыкалон Олимпмӕ. Батрадз, бамбӕрстон дӕ, бамбӕрстон. Ӕвзонг, йӕ хъӕлӕсмӕ та йын ды дӕр хӕлӕг кӕныс. Раст. Уӕдӕ фӕхонӕм Дзуццаты Тимур! Денджыз куы байсы сӕ хурӕй ӕнӕвгъау, Ӕмбисбон куы рталынг уа, Зонӕй уӕд бацыбыр махӕн нӕ аргъау, Нӕ уарзт уӕд хӕрзбон зӕгъӕд. Дӕу дӕн, куы атона зӕрдӕ, уӕддӕр Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕй мӕ уарзондзинады дӕ арт. Царды куы ныссӕла дидин ӕнустӕм, Йӕ будӕв куы рнымӕг уа, уӕд Зонӕй уӕд уарзты хуыз радта фӕлурстӕ, Йӕ хуыздӕр фӕцыдис йӕ гъӕд. Дӕу дӕн, куы атона зӕрдӕ, уӕддӕр Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Арвӕй дӕлӕмӕ куы рхауа зӕрингӕс, Йӕ тынтӕ куы фестой бӕттӕн. Тары уыдзынӕ дӕ русӕй мӕ риугӕс, Фӕсусӕй зӕгъдзынӕн дӕу дӕн. Дӕу дӕн, Куы атонау зӕрдӕ уӕддӕр, Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Дӕу дӕн, куы атонау зӕрдӕ уӕддӕр, Кӕддӕр фӕсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зард. Уӕд дард фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ арт. Дзуццаты Тимур. Тимур Мацу. Дзуццаты Тимуры та премьер фӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕндзӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Гаситы Сослан. Бузныг, бузныг. Уӕ изӕртӕ хорз иуылдӕр ӕмӕ хорз изӕртӕ сӕд кӕддӕриддӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, чи йыл бакуыста, чи йыл бафыдӕбон кодта ус адӕмӕн. Куыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет, афтӕ мах дӕр бирӕ мадзалтӕ уадзӕм. Тынг лӕмбынӕг нӕ кӕстӕртӕм нӕ хъус дарӕм ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис. Рацӕргӕ фӕстаг аз мӕрдӕгдӕм тынг лӕмбынӕг кӕсын ӕмӕ дын де нтыстытыл сыгъдӕгзӕрдӕ цин кӕнын. Ноджыдӕр ӕнтыстджын у ӕмӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд Ирыстоны хорзӕхӕн. Бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат ӕмӕ мын фадат кӕй радтат, цӕмӕй ахӕм хорз ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппуйы схорзӕх кӕнон. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр ӕмӕ уӕлахиз уӕд хӕдбар Ирыстон. Бузныг. Диссаджы арфӕтӕ, диссаджы. Уӕдӕ премьер фӕны фӕдӕй хорзӕхджынгонд цӕуы Дзуццаты Тимур. Бузныг, Сослан, бузныг дын, стыр бузныг. Ахахаха, Батрадз, хӕлӕгтӕ йӕм кӕныс. Тимур, иннӕ аз ӕвӕццӕгӕн нал ӕрбацӕудзынӕ, куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг стъалы Дзуццаты Тимур. Тимур, арфӕ дын кӕнӕм 2005 азы ӕрбалӕудимӕ ӕмӕ ды дӕр раарфӕ кӕн нӕ телекӕсджытӕн. Ирон адӕм хъӕлдзӕг бонтӕ ӕрвитут. Уӕд цард, зард ӕмӕ уарзтау рӕсугъд уӕд, ӕмӕ Ӕрфӕны фӕды та ноджы фылдӕр артисттӕ фӕзынӕд. Зал, цӕй, уӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуынц Ӕрфӕны фӕды стъалытӕ? Уӕ къухӕмдзӕгъдӕй мӕм нӕ равдисут? Ноджы тынгдӕр! Ах, диссаг, диссаг ма! Батрадз сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕнынмӕ хъавыс, фӕлӕ дын нӕ уайы, мӕнӕн тынгдӕр ӕмдзӕгъд кӕндзысты. Ӕмӕ афтӕ зӕрдиагӕй ныр та ӕмдзӕгъд кӕнӕм фӕсхохӕй нӕм цы уазджытӕ ӕрцыдис, уыдонӕн. Ногӕй та сӕ рахонӕм, нӕ? Рахонӕм та сӕ. Эзеты Игорь ӕмӕ Хъесаты Илона. Изӕрӕй рӕсугъд стъалутӕ ирд тӕмӕнтӕ калунцӕ, Уарзти адӕй таунцӕ, амондбӕл нин зарунцӕ. Фӕндуршин рӕсугъд цӕгъдуй, идардмӕ игъусуй, Али уарзгӕ зӕрдӕмӕ дӕр уарзти хайе бахӕссуй. Фӕндур, фӕндур ӕрцӕгъдай, цийни бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй рӕуӕг. фӕндыр нӕ федауй, нӕ чини бӕрӕгбон. Тинджи разӕй фӕндур цӕуй, ӕ хӕццӕ цӕудзӕй амонд. Уарзти фӕндагӕмӕ цӕунцӕ дууӕ уарзони зӕрдӕй, Царди дуар игон кӕнунцӕ уарзти устур дӕгъӕлӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Фӕндур, фӕндур, ӕрцӕгъдай, чини бони ӕрцӕгъдай, Фӕндур дессаг рӕсугъд зӕлтӕй, рӕуӕг кафт марафонӕй. Стыр бузныг. О, цӕрӕнбон бирӕ. Эзеты Игорь ӕмӕ Хъесаты Илона ӕрмӕст заргӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ кафгӕ дӕр акодтат. Бузныг уын, диссаджы кафт кӕнут. Стыр бузныг. Зарина, махмӕ дӕр иу кафт ӕмбӕлы нӕй, фӕлӕ. Батрадзы скафын нӕ зонын, фӕлӕ нӕ хъӕнизӕр ацы сценӕмӕ хонӕм ӕмӕ хонӕм артисты. Ӕрфӕны фӕды уыйас стъалы нӕй, мах ацы сценӕмӕ цас рахуыдтам. Зарина, уыдон иуылдӕр нӕхи сты. Уыдон иуылдӕр кусынц Ирыстоны культурӕйы размӕцыдмӕ. Ӕмӕ зоныс, ӕмӕ нырма къулисаты фӕстӕ сӕ бирӕ сты. Уанцон нӕ адӕм иуылдӕр зарын райдыдтой. Уадз ӕмӕ Ирыстон иуылдӕр зара, мах та сӕ хондзыстӕм ӕмӕ хондзыстӕм. Уӕдӕ та рахонӕм Ӕрфӕны фӕды радоны стъалы. Харебаты Мартайы. Сымбӕлӕм ыл Харебаты Марта! Знон Тискӕвта ӕмӕ дымгӕ Фӕсмон кӕныс Дӕ къахсӕфыл бӕргӕ Фӕлӕ, фӕлӕ Мӕнӕ мӕ уарзтон нахуыр тынг Фӕлӕ, фӕлӕ Дӕ сӕсыг фесӕфджен йӕ зынг Ӕрбаздӕх сӕхуыздӕрӕнӕй, Ыскӕны мӕн рухс уӕд мӕй, Кӕддӕрид зонды дӕ мӕ монд, Ӕнӕ дӕу сонт, ӕнӕ дӕу сонт. Кӕмдӕр ӕрнӕрӕгау хъуысы йӕ куыд, Уӕддӕр мӕ зӕрдӕ хъарджытӕм у хуынд. Дӕумӕ, дӕумӕ йӕхи ӕппарӕнтӕ кӕны. Гъемӕ, гъемӕ йӕ дыккаг хайӕн уарзт дӕтты. Ӕрбаздӕх сӕхуыздӕрӕнӕй, Ыскӕны мӕн рухс уӕд мӕй, Кӕддӕрид зонды дӕ мӕ монц, Ӕнӕ дӕу сонт, ӕнӕ дӕу сонт. Ӕрбаздӕх Сӕйкуындзтӕрӕнӕй Ыскӕны мӕнӕ рухс уӕд мӕй. Кӕддӕрид зонды дӕ мӕ монц. Ӕнӕ дӕу сонт, ӕнӕ дӕу сонт. Ӕрбацӕр сӕйкуындзтӕрӕнӕй Ыскӕны мӕнӕ рухс уӕд мӕй. Кӕддӕрид зонды дӕ мӕ монц. Ӕнӕ дӕу сонт, ӕнӕ дӕу сонт. Бузныг. Харебаты Марта. Диссаджы рӕсугъд зарӕг уыдис. Преми Ӕрфӕны фӕдӕй Харебаты Марта хорзӕхджын кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады хистӕр Хъазиты Хатуна. Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Уӕлдӕр куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ныр фӕндзӕм аз паддзахадон телеуынынад йӕ куыст балхынцъ кӕны ног азы хӕдразмӕ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй. Ивгъуыд аз дӕр ацы сценӕйы лӕугӕйӕ нывӕзтам нӕ хорз фӕндтӕ, нӕ хорз фӕндиӕгтӕ. Кӕд нын царды иуыл не сыххӕст сты, уӕддӕр табу Дунескӕнӕгӕн, ахӕм сыгъдӕг арвы бын нын фадат кӕй радта кусынӕн ӕмӕ цӕрынӕн. Ивгъуыд аз нӕ уыд хуымӕтӕг. Уыдис дзы бирӕ хъысмӕт ӕвзарӕн фарстытӕ тӕрӕзтыл ӕвӕрд. Нӕ лӕппутӕй бирӕтӕ сты иумиаг знагы ныхмӕ тохы ӕмӕ сӕхи ӕвдисынц хъӕбатырӕй. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттыл сӕрыгасӕй цы сымбӕлой. Бирӕтӕ дзы сӕ цард нывондӕн ӕрхастой цыт ӕмӕ сын кад. Ӕмӕ ныр ног азы къӕсӕрыл лӕугӕйӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алкӕцы адӕймаг дӕр ног азмӕ бакъахдзӕф кӕна фарнимӕ. Фӕрнӕйдзаг бинонтӕ та сты размӕцыд паддзахады бындурӕвӕрӕг. Ирыстонӕн йӕ ивгъуыд уыдис фидар ӕмӕ рӕсугъд, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ фидӕн дӕр уа рӕсугъд ӕмӕ хъомысджын. Ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды мадзал дӕр ӕнӕ хӕлӕрттӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕ бон стыр бузныг фӕнды зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн, кӕцы алы хатт дӕр ӕрбалӕууы нӕ фарсмӕ нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕн ӕмӕ ацы залмӕ чидӕриддӕр ӕрбацыд, алкӕмӕн дӕр. Афтӕ ма ацы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ дзы хайад чи исы, ӕппӕт уыдонӕн. Ныр та ме схызты сӕйраг миссийыл ӕрдзурон. Куыд зонӕм, афтӕмӕй музыкӕ у нӕ алфӕмблай дуне нын царды комулӕфт чи бауадзы, ахӕм фӕзынд. Уый алкӕцы адӕймагы дӕр райхъал кӕны алыгъуызон эмоцитӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Харебаты Мартайы зарджытӕм хъусгӕйӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕй цух никуы вӕййӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды ацы рӕсугъд чызгӕн, курдиатджын чызгӕн ноджыдӕр, цӕмӕй бирӕ ӕнтыстытӕ уа ӕмӕ ног азыл хорз зӕрдӕйы уагимӕ цы сӕмбӕла, уӕд махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕндзӕнис бирӕ ног рӕсугъд зарджытӕй. Сымахӕн та мӕ фӕнды ноджыдӕр, цӕмӕй ног азы уат амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс. Стыр бузныг. Уӕдӕ преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджынгонд цӕуы Харебаты Марта! Бузныг. Марта, ацы хсӕв у ногдзинӕдты ӕхсӕв ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын ног 2005 аз ӕрхӕсса ӕрмӕстдӕр хорздзинӕдтӕ ӕмӕ табуафси ды дӕр раарфӕ кӕна телекӕсджытӕн. Мӕ Ирыстоны адӕм, ног азы хорзӕх уӕ уӕд, ӕмӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ иннӕ аз сымахӕн уа хуыздӕр ӕмӕ ноджы ма мӕн фӕнды ӕмӕ сымахӕн уа ӕрмӕстдӕр циндзинад ног азы. Бузныг. Стыр бузныг дын, Марта. Гуырӕн бонмӕ, гуырӕн бонмӕ, ӕз фӕхӕссӕн дидинджытӕ мӕ уарзонӕн. Куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй ды дӕр. Батрадз, дӕ зӕрдыл дын лӕууын кӕнын фыццаг рады кӕй бады. Рох мӕ никуы вӕййы, кӕд. Ӕмӕ кӕй дӕ бирӕ сывӕллонджын фыд. Бузныг, бузныг, кӕй мын ӕрхъуыды кодтой, фӕлӕ мӕнӕн ныртӕккӕ хъуамӕ рахонын Къудухты Василийы. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдыл йӕ иуыл популярондӕр зарӕг ӕрбалӕудис. Рахонӕм ӕй уӕдӕ. Къудухты Василий! Уары мит мӕ кӕрты уары, Уазал дымгӕ уӕнгты хъары, Зӕрдӕ сусӕг уарзтыл зары, Удхарӕй йӕхи фӕмары. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ, Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ. Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Рӕстӕг ивгӕ-ивгӕ уайы, Цӕстытыл мӕ ивгъуыд уайы, Хъарм цӕссыгӕй мит фӕтайы, Зӕрдӕмӕ дӕ уарзтӕй райы. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ, Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ. Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Уары мит мӕ кӕрты уары, Уазал дымгӕ уӕнгты хъары. Зӕрдӕ сусӕг уарзтыл зары, Удхарӕй йӕхи фӕмары. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ. Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Басыгътай чызгай мӕ зӕрдӕ, Ды мӕнӕй фӕлыгътӕ дардмӕ. Ӕз дӕумӕ кӕсын ӕнхъӕлмӕ. Цӕй фӕзын, фӕзын мӕ зардмӕ. Бузныг, бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Рӕсугъддзинӕдтӕ цы цӕуа Чъребайы, нӕхъӕн Ирыстоны, уыцы стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Нӕ лидзмӕ мын амондджын ут. Кудухты Василийы хорзӕхджын кӕны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Оттаты Андрей. Изӕртӕ хорз иуылдӕр ног аз нӕм рыввахс кӕны ӕмӕ алкӕй дӕр ног азы хорзӕх уӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдтат ардӕм ӕмӕ мын кӕй радтат фадат ахӕм, ахӕм лӕгы схорзӕх кӕнын. Стыр бузныг уын. Уӕдӕ цы номдзӕгъд кӕнӕм? Ӕрфӕны фӕды премия схорзӕхджын ӕрцыдис Къудухты Василий. Бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ Ноджыдӕр арфӕ уын кӕнын Ирыстоны зӕххыл хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ фылдӕр уа царды мидӕг, уыцӕн дӕсты Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ирыстоны зӕххыл дӕн абон, мӕ Аланты зӕххыл, Аланты бӕстӕ ныффыстон ног зарӕг, мӕ куы нӕ зарон уыцы зарӕг, ӕвӕццӕгӕн ардыгӕй нӕ цӕудзӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Бузныг дын. Терчы доны ма цӕвӕт, макуы змӕстӕй, Макуы фенӕт нӕ кӕстӕртӕ хӕст. Мӕ Ирыстон кувын дӕуӕн зырмӕстдӕр, Уымӕн кӕд фӕнды Хуыцауӕй фӕдзӕхст. Уӕлахиз уон кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Уӕлахиз уон кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Ды дӕ Ирыстон мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ, Ӕз базыдтон цардӕн дӕ зӕххыл иад. Ӕз дӕн дӕ буц кӕстӕр, уарзон фыдыбӕстӕ, Дӕуӕн мӕ зарджытӕй скӕндзынӕн кад. Уӕлахиз уал кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Уӕлахиз уал кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Уӕлахиз уон кӕд мӕ фыдӕлты бӕстӕ, Нӕ хъайтар цӕргӕсты сыгъзӕрин ахстон, Дӕ кадджын ном хъуысӕд дунейы астӕу, Аланты бӕстӕ мӕ уарзон Ирыстон. Аланты бӕстӕ, мӕ уарзон Ирыстон. Бузныг, амондджын ӕмӕ рӕсугъд ут. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм Къудухты Василийӕн. Къудухты Василий у нӕ телеуынады стъалы зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ та мӕнӕ радон зарӕг ныффыста, ӕмӕ та ӕцӕгӕн уыцы зарӕг дӕр уыдзӕнис тынг популярон, уӕлдайдӕр та арфӕты. Васили, арфӕ дын кӕнӕм, Ӕрфӕны фӕды премийы лауреат кӕй сдӕ, уый цытӕн, ӕмӕ ма ног 2005 азы ӕрбалӕудимӕ, ӕмӕ ды дӕр раарфӕ кӕн нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн. Зӕрдиагӕй уын арфӕ кӕнын нӕ телеуыдон кӕсджытӕн. Зӕгъӕм, мӕ зӕрдӕ ног азмӕ, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ иуылдӕр сыххӕстой уе ппӕтӕн дӕр. Цыдӕриддӕр фӕндтӕ уын ис, Хуыцау сӕ раттӕд, уӕ къухты сӕ бафтын кӕнӕд. Мӕ ногӕй ног азы уӕ хорздзинӕдтӕ ноджы фылдӕрӕй-фылдӕрмӕ цы хъуыса, мӕ нӕ зарджытӕ ноджы сымахӕн уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый сӕм стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мах та сымах тыххӕй зардзыстӕм, архайдзыстӕм нӕ Ирыстоны тыххӕй дӕр, нӕ адӕмы тыххӕй дӕр мӕ Мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, ноджы мӕ сабырдзинад цы уа Ирыстоны мидӕг, уыцы ӕмӕ стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мӕ цӕрӕнбон Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахондзыстӕм радон уазӕгы. Уазӕг дӕр ӕй не схондзыстӕм, мӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр Ирыстон кӕй зӕгъын хъӕуы. Уӕдӕ рахонӕм Фардзинты Батрадз, Ирыстоны адӕмон артист. Сымбӕлӕм ыл! Ӕнӕ дӕу мӕ зӕрдӕ фӕныкку, Дӕуимӕ та уадзын цъӕх арт. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, Ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Ӕхсӕндзӕнтӕ фестад дӕ дзыкку, дӕ уасджытыл зӕйау ӕркалд. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Цӕхуазӕджы хъӕбул сӕныкку, цӕхуазӕг та сӕныччы мад. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Куы фестид мӕ разы сӕныкъул, уӕддӕр мӕм нӕ уаид нымад. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Дӕ хӕдзарӕн ма уӕд хъӕдын къул, кӕннод дӕ схондзысты сау. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Ӕхсӕрдзӕнтӕ фестад дӕ дзыкку, дӕ уӕхсчытыл зӕйау ӕркалд. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Ӕнӕ дӕу мын зӕрдӕ фӕныкку, дӕуимӕ та уадзы цъӕх арт. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Дӕ цӕстмӕ мӕм иу хатт фӕныкъул, ӕмӕ та мӕм бахуда цард. Ирыстоны адӕмон артист Фардзинты Батрадз. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг уын. Батрадзы премьер фӕныфӕдӕй хорзӕхджын кӕны ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр. Фордман базурӕт хорз адӕм. Адӕмон артист дӕхи къухтӕй схорзӕхджын кӕна уыцы фадат лӕгалы бон нӕ фӕвӕййы. Мӕ стыр бузныг абоны мадзалы организатортӕн уыцы фадатмӕ кӕй фӕси. Стыр бузныг. Бузныг Батрадз дӕуӕн. Мӕнӕ де мном Батрадз ской кодта, ома Хуссар Ир, Сӕгат Ир, мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕрфӕны фӕды стъалытӕ ӕмхуызон хорз зынынч Сӕгаты дӕр, Хуссары дӕр ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны. Стыр бузныг дын дӕ. Дӕ аивад кӕй тауыс а зӕххыл, ацы адӕмы хсӕн, дӕ хорз рӕсугъд хъӕлӕс, дӕ хорз рӕсугъд зарӕг сӕгӕйдӕр стъалыйы ферттывдау зӕрдӕйы бахизы, мӕ зӕрдӕ шы банкъары, мӕ сысин кӕны лӕг ӕмӕ дын стыр бузныг. Уӕлахиз у ноджыдӕр мӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстджын у 100 азты. Стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Иу сусӕгдзинад уын зӕгъдзынӕн, сусӕгдзинад. Александр йӕхӕдӕг дӕр хорз зары. Уӕдӕ мын бузныг, Фардзинты Батрадз! Арфӕгонд ут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, бузныг уын. Бузныг. Ӕмӕ Галуанты Александрӕн дӕр ӕмдзӕгъд кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрфӕны фӕд иу кӕны фӕлтӕрты. Цӕуынц стъалытимӕ иумӕ архайынц зындгонд адӕмон артисттӕ дӕр. Батрадз, арфӕ дын кӕнӕм, диссаджы премийы лауреат стӕм. Ныр кӕцыйӕм хатт хайад райстай ацы премийы? Абон дын дыккаг хатт ам. Дӕ тӕлмӕнтӕ нын зӕгъ. Цы уын зӕгъон, мӕнӕ ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр ног хӕст ӕрхӕссӕд нӕ буц уазджытӕн фыццаджыдӕр. Нӕ буц Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдӕн, се ппӕт адӕм дӕр Хуссар Ирыстонӕн, Цӕгат Ирыстонӕн, се ппӕн дӕр фӕсивӕд арфӕгонд ут, ма амондджын уӕд, ног хӕстӕн ӕрхӕссӕд. Стыр бузныг, Батрадз, мах дӕр дын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Цӕрӕнбон бирӕ. Музыкӕ у нӕ ивгъуыды абон, фидӕны хъӕлӕс, нӕ истори. Музыкӕ хъуысы нӕ цины дӕр ӕмӕ хъыджы дӕр. Ныртӕккӕ нӕ сценӕмӕ кӕй рохондзыстӕм, уый Ирыстоны музыкалон историйы ныффыста ног сӕр. Лалыты Альберт! Ӕхсиды тугы уӕнгты нӕ уӕнды махмӕ знаг. Ирон куы фенын дардмӕ, уӕд баризы уӕраг. Фыдӕлтӕй махмӕ баззад, хӕссын стӕм сӕрдӕг. Сӕрмӕтты кадджын намыс, хъайтар нӕмтты хӕссӕг. Кӕд абон бирӕ не стӕм, уӕддӕр стӕм тыхджын. Нӕ комбат Че Гевара, хъӕбатыр мӕ ныфсджын. Дуне нацисттӕй байзаг, баййафджысты мӕлӕт. Зонӕйы знаг дӕхицӕн, фӕсӕуы дӕм сӕрмӕт. Ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ! Авдеевка знагӕй ӕссӕрибар кодтам, Хъӕддаг куыйтау лыгъдысты, нӕ разӕй сӕ сырдтам. Фӕлӕ ныр та Уырысмӕ уыдон ӕрбатыдтой, Цӕмӕй фылдӕр хуымӕтӕг адӕмы амарой. Ӕмткӕй ӕрлӕууӕм фидар, бӕрзонд зӕххау мах. Знаг Уырысы зӕхмӕ нал бавӕрджын йӕ къах. Зӕрдӕбынӕй уӕ курӕм, ма кӕнут Курскыл мӕт. Уымӕн ӕмӕ та ногӕй разӕй кусы сӕрмӕт. Ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ! Ирӕттӕ размӕ! Лалыты Альберт ӕдзухдӕр зары Ирыстоны хъайтартыл. Уыдон абон дӕр намысджынӕй тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Фӕлӕ сӕ сабыр цард дӕр рох нӕу. Рӕстӕг сын куы фӕвӕййы, уӕд уайтагъд ӕрыздӕхынц сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Лалыты Альберты хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хонӕм Тыбылты Вадимы. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй Тыбылты Вадимимӕ ма схызтис Чысандӕр, нӕ? Иуылдӕр афтӕ зонӕм. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм! Иннӕрдӕм ӕрзилут уадзмӕ фенуй. Бузныг ын иуылдӕр ата сӕраппонд бирӕ. Фӕнды мӕ Альбертӕн Сӕрмӕт батальоны мӕ стыр бузныг. Кӕй ныл тыхсут, кӕй ныл фыссут зарджытӕ, иуылдӕр ысфой уыдонӕн. Чи нӕ фӕхъӕуы, уыдон дӕр ныффыссут. Мах рӕстӕг сӕрсӕуа маша хӕссы фӕмӕ Хорз зарджытӕ сфыссай, ӕрмӕстдӕр дзӕбӕх зарджытӕ уарзондзинады адӕмӕн ӕй амудтат. Уӕлахиз у! Стыр бузныг! Стыр бузныг! Стыр бузныг! Уӕдӕ схорзӕхджын кӕнӕм Альберты мӕнӕ Ӕрфӕны фӕды премия. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм! Ӕмдзӕгъд кӕнӕм мӕнӕ Ирыстоны хъайтартӕн! Афтӕ ма Лалыты Альбертӕн, кӕцы йӕ аивадӕй, йе сфӕлдыстадӕй разӕнгард кӕны уыдон размӕ цӕуынмӕ. Бузныг уын! Дзӕбӕх ут ма ноджыдӕр ирӕттӕ розмӕ. Нӕ низут ма алохисут ирда. Стыр бузныг уын! Стыр бузныг мӕ сӕрӕмутӕ бирӕ. Альберт, дӕ изӕр хорз ӕмӕ дын арфӕ кӕнын радон хатт та Ӕрфӕны фӕды преми кӕй райстай, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма афтӕ 2005 аз кӕй ӕрбалӕууыд, уый тыххӕй дӕр ӕмӕ ды дӕр раарфӕ кӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн. Стыр бузныг уӕ изӕртӕ хорз. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ирон адӕмӕн, цӕмӕй ног аз нын ӕрхӕсса иудзинад, кӕрӕдзи цӕмӕй уарзӕм, ӕмбарӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм ӕмӕ фыццагдӕр ма ноджы цӕмӕй не фсымӕртӕ, не мбӕстӕгтӕ тӕккӕ тохы быдыры чи сты, уыдон цӕмӕй ног аз сӕ райгуырӕн бӕстӕм рыздӕхой, сӕ хӕдзӕрттӕм рыздӕхой нӕнизӕй, госӕй ӕмӕ уӕлахизимӕ. Мӕ алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй кӕмӕндӕриддӕр стӕр сӕ хъуыдытӕ ис, сӕ фӕндтӕ ис, уыдон сын ног азы сӕххӕст уый амонд сын стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мах дӕр демӕ иумӕ сын арфӕ кӕнӕм. Бузныг дын. Йӕ аивад размӕ цы адӕмӕн цӕуы, уыдон амондджын сты. Махмӕ та ис тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Сценӕмӕ рахиздзӕн президенты цур ирон национ зарӕджы паддзахадон хор. Уӕдӕ сыл сымбӕлӕм, ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм! Диссаджы зарӕг та нын балӕвар кодтой. Хоры Ӕрфӕны фӕды премийӕ схорзӕхджын кӕныны тыххӕй сценӕмӕ хонӕм президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джиоты Костайы. Уе зӕртӕ хорз иуылдӕр гӕрбийӕ нӕлгоймӕгтӕ джылӕуы къорды мидӕг мӕ цалхӕй къух нӕ растӕн, фӕлӕ уын иуылдӕр стыр салам. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын абоны мадзалы саразджытӕн. Абон бӕтчӕгӕн алкӕй бӕстӕ зӕгъджан тынг стыр хсондзинад райстам, ам чидӕриддӕр уыди. Мӕ мӕ ноджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг уый тыххӕй, мӕ канд хай музыкалон преми нӕу, фӕлӕ ма ирон культурӕ дӕр парахат кӕны Ӕрфӕны фӕд. Мӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын чидӕриддӕр абон хорзӕхтӕ райста, Уыдонӕн сӕ куыст нӕ нӕ баззад мӕ сӕрмагондӕй та мӕнӕ президенты Шуршы музыкалон къорди уыдонӕн. Бузныг уын, мӕ уын арфӕ кӕнын. Уӕдӕ Ӕрфӕны фӕды премия хорзӕхджынгонд цӕуы президенты цур ирон национ зарӕджы паддзахадон хор. Бузныг уӕн! Президенты цур хоры зарӕггӕнджытӕ арфӕ уын кӕнӕм 2 005 азы ӕрбалӕудимӕ ӕмӕ ма сымах дӕр раарфӕ кӕнут нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн. Бузныг уын. Нӕуӕг аз ӕрбаввахс кӕны. Мӕнӕ нӕ коллективӕй фӕнды раарфӕ кӕнын адӕмӕн. Нӕ низут, нӕ мастут. Уӕ хорз фӕдтӕ иууылдӕр уӕ къухы цы бафтой, уый амонд уын раттӕд Хуыцау. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, мах дӕр уын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Зарина, иу фарста мӕм ис. Абон дӕхи кӕмӕ рацарӕзтай, кӕмӕ срӕсугъд кодтай дӕхи цыма? Батрадз, мӕнӕ сценӕмӕ кӕсджытӕм, стӕй мӕнӕ фыццаг рады мӕ уарзон коллегӕтӕ бадынц. Цӕмӕй сӕ цӕст хъӕуа. Батрадз нӕйы. Сӕ цӕст куы рахауа, уӕд ма радон артисты куыд фендзысты? Сӕ бирӕнымӕц лӕггӕдтыл ӕрдзурынӕн дзырдтӕ дӕр нӕ фаг кӕны. Уыдон сты фӕзминаг фидӕны дугтӕн. Цардӕгас легенда Харебаты Тимуры национ преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы Хуссар Ирыстоны Аланты Стыр Ныхасы хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид. Харебаты Тимур абон не рцыд, фӕлӕ йын ӕй Гуцаты Нодар фӕхӕццӕ кӕндзӕнис. Гуцаты Нодар, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕм сценӕмӕ рахизут. Иуылдӕр уӕ изӕртӕ хорз. Диссаджы изӕр у, ӕмӕ хъуамӕ иулимӕ цин кӕнӕм. Арӕх фӕзурын ацы ныхас, зӕгъын, нӕ бон хъуамӕ уа цин кӕнын. Адӕймагӕн йӕ бон цин кӕнын куы нӕ вӕййын байдауы, машинагыл куы нӕ цин кӕнын байдауы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр йӕ зӕрдӕ цӕмӕйдӕр ныффӕллад, афтӕ зӕгъӕм, разы нӕу, зӕгъгӕ, цӕуылдӕрты. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ абон цы уынӕм, уый у хӕусы ӕгъдау, уыцы хъуыддаг, кӕцыйӕ иу дӕр хъуамӕ хъаст ма ракӕна. Хсызгон мын уаид тынг, ӕмӕ Тимур Харебаты мӕнӕ ам куы уаид сценӕйыл, Нӕмӕнгӕй атыхстаин, уымӕн ӕмӕ ӕмсахъхъӕнтӕ стӕм, тынг рагӕй зонгӕ стӕм, йӕ зарджытӕ йын адӕймаг хъуыста, хъусы ӕмӕ стыр Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй йын сӕ ноджыдӕр бирӕ азты сыхъусӕм ӕви. Мӕн фӕндченис, бафӕндченис, цӕмӕй Тимур мӕнӕ шы ног аз Ӕрбалӕууы усы ног азы йӕ нӕниздзинад фӕхуыздӕр уа, ӕмӕ мӕ уырны, афтӕ дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ-иу нӕ цуры ам Цхинвалы мӕ ныхасы сценӕйӕ йӕхӕдӕг дӕр кӕй зардзӕнис ӕви. Нӕ адӕмы. Сомбон рӕсугъд уӕд, сӕ фӕндиӕгтӕ кӕд мӕнӕ ацы аз ӕххӕстгонд не рцыдысты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй гӕнӕн, цӕмӕй иу азы мидӕг алкӕй фӕндиӕгтӕ дӕр бынаты ссарой сӕрды. Ӕмӕ нын уый тыххӕй ис фидӕн ӕмӕ уыцы фидӕнмӕ хъуамӕ хорз цӕстӕй кӕсӕм, уырнона ӕмӕ хӕусы уырнындзинады фӕдыл агурджыстӕм ӕви цӕмӕй сынӕ ӕрцыдис, уый хорзӕй ӕрцӕуа. Мӕнӕ ардӕм куы цыдтӕн, уӕд мӕм иу цалдӕр нӕ координацион советы уӕнгтӕй радзырдтой, зӕгъгӕ, нӕ номӕй ирон адӕмӕн бузныг зӕгъ, кӕй сты, уый тыххӕй. Мӕ сӕйраг салӕмттӕ, зӕгъгӕ, хасы сценӕйыл зӕгъ, Нӕ Ирыстоны лӕппутӕ мӕнӕ фашизмы ныхмӕ кӕй тох кӕнынц, мӕ цы ном ӕнтыстытӕ ис, уый зонӕм. Мӕнӕ фӕндджын ис, цӕмӕй ног азы сӕ хӕдзӕрттӕм уӕлахизимӕ срыздӕхой ӕви. Ӕмӕ нын ног дыууын фӕндзӕм азы хуыздӕр цы фӕуа, ӕви амонд уӕд. Мӕ Тимурӕн та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ арфӕтӕ, мӕнӕ йын музыкалон преми ӕрвитӕм, мӕ фӕхӕццӕ кӕнис, мӕнӕн тынг ӕввахс адӕймаг чи у, ӕусы Нодар. Иумӕ бирӕ фӕзарыдыстӕм, сӕгыз зарын нӕ зоны, фӕлӕ. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм! Стыр бузныг! Не гъдауджын, нӕ кадджын, нӕ буц хистӕр Тыбылты Леонид Харитоны фыртӕн! Афтӕ ма бузныг Гуцаты Нодарӕн, кӕй фӕхӕццӕ кӕндзӕни преми нӕ легендарон зарӕггӕнӕг Харебаты Тимурмӕ! Уадз ӕмӕ нӕ царды алкӕцы изӕр дӕр уа ацы кӕлӕнгӕнӕг изӕры хуызӕн, рухс, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтимӕ. Батрадзӕй уӕдӕ мах та нӕ изӕр дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ рахонӕм радон стъалыйы. Уӕдӕ та ногӕй сценӕмӕ хонӕм не взонг стъалы Дзуццаты Тимуры зарӕг Мах. Ды дӕ мӕ цардӕттӕг ӕгӕрон у мӕ уарзт. Дӕ фырт кӕй дӕн, мӕ сӕр хӕссын бӕрзонд. Уӕлӕрвты раз дӕ хъыг нӕ уыдзӕн барст. Куыннӕ хъуыстон, цы фӕци уӕд мӕ зонд. Фӕцӕр мын бирӕ мод ныййарӕг мад. Ды нӕ мӕ цардӕттӕг ыстонӕ Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ Фӕцӕр мын бирӕ мод ныййарӕг мад. Фӕцӕр мын бирӕ мод ныййарӕг мад. Мӕнӕн дӕ цардӕттӕг ыстонӕ Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ Фӕцӕр мын бирӕ мод ныййарӕг мад. Мӕ зынаргъ мады нӕ кӕрон дӕ уарзт. Мӕ зынаргъ мад мӕ царды мӕсыг дӕ. Куы сӕвӕрӕм Хуыцауы разы фарст, Ӕнӕхъуыдыйӕ равзардзынӕн дӕу. Фӕцӕр мын бирӕ мад ныййарӕг мад. Мӕнӕн дӕ цардӕттӕг ыстонӕ цард. Нӕй сорӕн никӕй чи кӕна дӕ. Мӕ хъӕбулӕн йӕ зӕрдиагӕн цард. Ныййарӕгӕн куы кӕнай царды кад, Дӕ номӕн дӕ ӕнустӕм вӕлыс цырт. Фӕцӕр мын бирӕ, мад, ныййарӕг мад. Ды дӕ мӕ царддӕттӕг, ӕз та дӕ цард. Нӕй ссарӕн никӕй, чи кӕна дӕ ад. Фӕцӕр мын бирӕ, мад, ныййарӕг мад. Хуыцаумӕ кувын бирӕ мӕн фӕцӕр. Уӕд ӕнусты дӕр дӕ мады цӕр. Куы бахъӕуа нывондӕн дын мӕ сӕр, Нӕ бафиддзынӕн никуы ӕз мӕ хӕс. Нӕ национ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды истори фыст цӕуы нӕ дуджы. Уым сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцӕудзӕн хуыздӕр амонӕг дӕр. Дӕхицӕй дарддӕр та никӕй уыныс, нӕ? Стӕй сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ды цӕмӕ хъуымӕ ӕрцӕуой фыст? Исты артисттӕ? Артист нӕ дӕн, фӕлӕ дӕн рӕсугъд чызг. Ӕмӕ сценӕмӕ та рахонӕм нӕ уарзондӕр артисттӕй сӕ иу Козырты Дианайы. Козырты Диана, сымбӕлӕм ыл! Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй ӕмбарой, бирӕ уӕзгӕ цӕстытӕм кӕсын. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ уарзой, мӕйдар хурыл алы бон Абон ӕз дӕуыл ныффыстон зарӕг, Ӕмӕ дын ӕй ӕз лӕвар кӕнын. Бонӕй-бонмӕ дӕу куы кӕнын уарзгӕ, Булӕмӕргъау къухмӕ рбатӕхын. Зонын ӕй, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, Фӕлӕ дын ӕй бамбарын кӕнон. Ацы зарӕг къухӕй нӕ ныффыстон, Зӕрдӕйы фыст у ныфсӕн кӕрон. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй ӕмбарой, Бирӕ уӕзгӕ цӕстытӕм кӕсын. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ уарзой, Мӕйдар хурыл алы бон мысын. Суанг уӕларвмӕ мӕ уарзт фӕхастон, Ӕмӕ дын ӕй бамбарын кӕнон. Ацы зарӕг къухӕй нӕ ныффыстон, Зӕрдӕйы фыст у ныфсӕн кӕрон. Ацы зарӕг къухӕй нӕ ныффыстон, Зӕрдӕйы фыст у ныфсӕн кӕрон. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй ӕмбарой, Бирӕ уӕзгӕ цӕстытӕм кӕсын. хурыл алы бон мысы. Адӕм алыхуызон сты. Дыууӕ ртахы дӕр кӕрӕдзийы хуызӕн не сты. Фӕлӕ уӕддӕр алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕмбарой. Косырты Диана! Бузныг дын, стыр бузныг дын. Диана йӕ профессийы куыд ӕнтыстджын у, афтӕ ӕнтыстджын ӕмӕ курдиатджын у, ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, цӕмӕй Диана схорзӕхджын кӕна, уый. Паддзахадон телерадиокомпани Иры журналист Гӕззаты Елена. Диана, абон дын арфӕ кӕнын дӕ хорзӕхы тыххӕй. Уадз ма дын суа ноджы стырдӕр къахсӕфтӕн фӕндаг. Бузныг. Уӕдӕ ахизӕм схорзӕх кӕныны церемонимӕ, нӕ? Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм! Стыр бузныг дӕн Козырты Дианӕйӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Хуссар Ирыстоны рӕсугъд ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм. Мӕ дзӕбӕх мын ут, ӕнӕниз ут, цардӕй цы хорздзинӕдтӕ уыдонӕй хайджын ут. Уӕ фӕдтӕ, уӕ хъуыдытӕ иуылдӕр сӕххӕст уӕнт Ног азы. Хуыцауӕй фӕдзӕхст ут. Бузныг. Стыр бузныг. Бузныг дын. Рӕсугъд, фӕлмӕнзӕрдӕ, нӕ? Стыр бузныг. Афтӕ та ма фенхъӕлӕн ӕмӕ дӕ кой кӕнын. Арфӕ дын кӕнӕм диссаджы рӕсугъд абон. Ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм Ӕрфӕны фӕдӕ премийы лауреат кӕй сдӕ, уый цытӕн, афтӕ ма ног азы цытӕн дӕр. Ӕмӕ ды дӕр раарфӕ кӕ нӕ телекӕсджытӕн. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ цӕуы Хуссар Ирыстоны рӕсугъд ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм. Ӕмӕ дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, царды цы хорздзинӕдтӕй уыдонӕй хайджын ут. Уӕ фӕндтӕ, уӕ хъуыдытӕ иуылдӕр сыххӕст уӕнт ног азы. Хуыцауӕй хайджын ут, фӕдзӕхст ут. Бузныг дын, Диана. Арфӕ дын кӕнӕм. Батрадз, иу фарста мӕм ис. Царды дын иуыл зынаргъдӕр цы у? Райгуырӕн бӕстӕ, цард, бинонтӕ. Цымӕ ма дӕ цӕмӕ бафӕрсын зонын ӕй рӕстмӕ ницы зӕгъдзынӕ. Царды уарзондзинадӕй зынаргъдӕр ницы ис, бынтонӕй хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтай. Зарина ууыл дзырд дӕр нӕй. Цард рӕсугъдгӕнджытӕ сылгоймӕгтӕ сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ кӕй рохондзыстӕм, уый дӕр сыл ӕхсӕвӕй, бонӕй уый тыххӕй фӕзары Гуцаты Нодар! Ассаламу бирӕ! Фехъуыста баззарӕгы. Ам Лейла иси Лейла! Туркаг ирон чызг дӕ зонын дӕ Лейла. Уадз ӕмӕ алчидӕр уарзты хай фена. Ацӕттӕ афтӕмӕй хӕрзбон нӕ загътай. Цӕвӕр куыд уыдзӕн, афтӕмӕй лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ скъахта. Алӕуилы зӕххыл ма тӕхабон. Уӕ цӕрӕнбон мын бирӕ йодӕ, дзурӕн ӕрлӕу, мӕ зӕрдӕ мын базон. Ӕса! Скъахта йӕ рыгон лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ. Ма цу чызгай, сӕй ма сӕвӕрдӕ. Фӕлӕ нӕ байхъуыста хӕдтӕхӕг атахт. Фӕсӕрӕнбон бирӕ мидбыл худгӕ йӕ фӕстӕмӕ ратахт. Атахти Урс бӕлон хӕрзбон нӕ загъта. Уӕ цӕрӕнбон дын бирӕ, афтӕмӕй лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ скъахта. Алӕуи зӕххыл ма тӕхагӕ. Дзурын ӕрлӕу, мӕ зӕрдӕмӕ мастон. Скъахта йӕ рыгон лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ. Ма чызгай, сӕй ма сӕвӕрдӕ. Нӕ фӕкъафат дӕр нӕ Ирыстон! Ферох вӕй. Дзурын ӕрлӕу, мӕ зӕрдӕ мын мастон. Скъахта йӕ рыгон лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ. Ма цу, о чызгай, сӕй ма сӕвӕрдӕ. Туркаг ирон чызг дӕ зонын дӕ лела. Уадз ӕмӕ алчидӕр уарзты хай фена. Скъахта йӕ рыгон лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕ. Ма цу, о чызгай, сӕй ма сӕвӕрдӕ. Бузныг! Уӕ цӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Хуыцау нӕ дзӕбӕх ма амондджын суадзӕд, мӕ Ирыстон, хӕрз амонд нӕ алкӕй дӕр. Бузныг, Нодар, стыр бузныг дӕн. Кодзырты Диана фыццаг хатт хайад райста нӕ музыкалон премийы Ӕрфӕны фӕды ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис, ӕмӕ ма та ноджы иу хатт рахонӕм Кодзырты Диана! Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нал уыной кӕрон. Мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, кӕм та дӕ ууыл стыхсын, дӕуыл мӕ зарджытӕ фыссын. Куы та дӕ фенын мӕ бон, мӕ цинӕн нал вӕййы кӕрон, мӕ уарзт мӕ уд дӕумӕ хӕссын, ӕнӕ дӕу баззайын дӕр ӕсын. Зӕдауы стӕхин ӕз уӕларвмӕ, фӕлӕ та не суыдзӕн мӕ бон. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нал уыной кӕрон. Нӕ синтыл алкӕмӕн ис базыр, иу базыр йеддӕмӕ нын нӕй. Мах царды мидӕг сарӕм фаззон, ӕз хӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй, гӕнӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕ ис рӕсугъд ныхӕстӕ, зӕгъут та ногӕй уарзтыл зард, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ нал фӕрӕзта, ӕнӕ дӕу кодтон ӕз ӕнкъард, тӕхуды ды мӕнӕн мӕ уарзон, ӕнӕ дӕуӕй мын цӕрӕн нӕй. Ӕз царды мидӕг ссардтон фаззон, ысхӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй. Зӕдауы стӕхин ӕз уӕларвмӕ, фӕлӕ та не суыдзӕн мӕ бон. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нал уыной кӕрон. Схӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй, гӕнӕн нӕй. Бузныг. Кодзырты Диана, куыдӕй мӕрдтӕмӕ ис Хуссар Ирыстон дӕр бирӕ табугӕнджытӕ, ӕмӕ сын абон тынг ӕхсызгон дис кӕй дӕм байхъуыстой. Бузныг. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ нӕм арӕхдӕр кӕй цӕудзынӕн нырӕй фӕстӕмӕ. Арӕхдӕр мӕ фӕдзурут, мӕ ӕрбацӕудзынӕн. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Бузныг дӕн. Зарина, хъуамӕ дын иу исты хорздзинад саразон. Фылдӕр кӕй зарджытӕн фӕхъусыс, чи цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Нилетта, ныр кулисӕты фӕстейӕ куы рахизид. Уӕд цы саразис? Йемӕ уайтагъд ныффелвасин, ӕмӕ интернет авӕрин. Схӕлӕг мӕм уаиккат иуылдӕр, залы бадджытӕ, мӕ коллегӕтӕ, мӕ ды дӕр. Уӕдӕ дарддӕр дӕр дӕ сӕнтты у. Мӕнӕн дын мӕ бон нӕу Нилетъайы рахонын, фӕлӕ дын ныртӕккӕ сценӕмӕ рахондзынӕн Ирыстоны булӕмӕргъы Фардзинты Батрадзы. Дӕумӕ кӕсын ӕз дардӕй, зӕрдӕ куы рисы нкъардӕй. Зӕгъ-ма мӕ цард цы у ӕнӕ дӕу? Ды дӕ мӕ уды стъалы, ӕнӕ дӕу хур нӕ тавы. Фӕзын мӕ царды курын, фӕзын. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Мӕ зонд ысхӕццӕ зонын, мӕ уд фыруарзтӕй тоны. Дӕу фенынмӕ та ногӕй бӕллын. Зӕгъон дын ног мӕ катай, куыд уарзын дӕ куы мбарай. Ӕссудзид кӕддӕр риуы цӕхӕр. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Рухс фидӕнмӕ нӕ сомбоны цардмӕ уарзты фӕндагыл цӕуын. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Цӕрӕнбон бирӕ бузныг. Бузныг Фардзинты Батрадзӕн. Ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ аз дӕр, нӕ? Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм. Сымбӕлӕм Бекъойты Ваноэл. Хӕрзӕгдарӕс! Ракӕс-ма рӕсугъд, дӕ мидбылмӕ фӕхуд, мӕ сагъӕс мын фӕсур, мӕ рагон цӕджы хур. Куы бацайдагъ ис хъазт, Урсдоны былыл раст, куы ралӕг кодта зӕд, ӕз ӕй ауыдтон уӕд. Ой, йӕ уӕздан ракафтмӕ ой, йӕ къухы фезмӕлд. фезмӕлдмӕ, йӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр дӕ ӕмӕ мӕй дӕр, дӕ ӕмӕ хур дӕр, ой. Йӕ рӕуӕг къухты айст, дыууӕ базырау раст, йӕ даргъ ӕнгуылдзты конд, ӕстӕхӕны бон, йӕ дзыккуты фӕрдыг, бӕрзонд риуӕй вӕрдыг, ӕхсӕрдзӕнтау калынц, дзӕнгӕрӕгау зӕлынц. Ой, йӕ уӕздан ракалдмӕ, ой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр дӕ ӕмӕ мӕй дӕр, ды дӕ мӕ хур дӕр, ой. Бӕрзы талады конд, рӕхсынӕг ӕмӕ бӕрзонд, у арвы цӕфау раст, дӕ сусӕгӕй фӕкаст, дӕ цӕстытӕ ма сис, мӕ зӕрдӕйы ӕмбис, дӕ сау ӕрфгуыты бын, ӕз фесӕфтон мӕ фын. Ой, мӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, дӕ къухы фезмӕлдмӕ, дӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр дӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр ӕхсӕв мӕ мӕй дӕ, дӕ бон мӕ хур дӕ, ой. Ӕхсӕв мӕ мӕй дӕ, ой. Дӕ бон мӕ хур дӕ, ой. Музыка. Бекъойты Ванунӕн кӕд дард уыд, уӕддӕр цыма мӕ цуры зарыд, афтӕ. Бузныг, уӕ сӕрӕнбон бирӕт. Мӕнӕ фӕнджӕм хотъройстон уже Ӕрфӕны фӕды премимӕ. Мӕ зӕрдӕ изӕрдӕ сӕмӕй нӕ мохӕн премитӕ фылдӕр суа, сӕмӕй Ирыстон одӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ ӕлзӕг куыд уой, мӕ сӕ зӕрдӕ театр мӕстӕр шинжинод. Ме рӕстӕг токодо дисы сӕйрагдӕр у сабырдзинад. Ӕ сабырдзинад дӕр дунейы, Ирыстоны дӕр, Уырысы дӕр, алкӕдӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Вано ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ ма нын нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн дӕр раарфӕ кӕ ацы рӕсугъд боны тыххӕй. Мӕнӕ нӕм бахӕццӕ кӕнӕ 2000 дон фӕнджӕм аз, ӕмӕ нын ӕрхӕссӕд сины хабӕрттӕ, нӕ низдзинад. Цӕмӕй нӕ Ирыстон сӕйрагдӕр знаги фӕндаг мах фӕд. Мӕ дидин калӕд кӕддӕриддӕр. Мӕ уӕ сӕрӕнбон бийӕд, рӕсугъд ногазтӕрсӕд. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдӕтӕ байдзаг уӕд рухс ӕмӕ ныфсытӕй. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд иуылдӕр! Ног аз уын бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд ӕмӕ сыххӕст уӕд уӕ рӕсугъд фӕндтӕ иуылдӕр! Уӕлахиз уӕд Ирыстон!